ib tsob ntoo txiav na, kuv mus txiav luaj ntsis puag saum luaj ntsis xwb na. Es kuv twb tsis luag dawj lub hauv paus na, es kuv yuav ua cas daws tau teeb meem na? Tsob ntoo yuav cas tuag puas yog? Es lub hauv paus yog Cib ne, lub hauv paus yog Cib thiab kuv na. Es twb tsis tshua tshuav cov Hmoob Meskas, cov Hmoob Meskas ces zoo li cov niag nplooj, lub niag nplooj mos mos nyob puag saum lub ntsis xwb na. Es kuv niam muaj laij tsis chim lawm na, kuv niam muaj laij tsis rau txim rau lawm na. Kuv ua li kuv hais tib yeej koob os, tib yeej koob kuv tsis rau txim rau nej, nej tsis yog cov txhaum na. Nej nyob nej na, Cib coj teeb meem tuaj rau nej na. Li hais hauv paus yog Cib thiab kuv wb na, tsis tshua tshuav txog nej, kuv tsis ntxub tsis chim rau nej os. Neb cem cem los kuv tseem xav luag tias lawv twb tsis paub qhov tseeb, lawv cem los twb cem tib tug. Ua li kuv twb tseem hais na, neb txhob cem cem dab cem tuag, kuv kov tsis yeej nej, kuv tsis teb nej, vim nej hais tsis yog qhov tseeb, tus neb cem ko tsis yog kuv, kuv twb tsis mob siab. Ok, ces thaum no kuv thiaj los dawj hauv paus, hauv paus yog ntawm Cib thiab kuv wb xwb, teeb meem yog ntawm Cib thiab kuv wb na. Txawm tias nej cov Hmoob Meskas neb cem cem kuv ciaj dev los kuv tsis chim rau nej los. Nej muab kuv cem ciaj dev tas nej cem kuv poj niam ntiav poj meb cab npaum ub npaum no los kuv paub kuv tus kheej zoo. Nej hais tias kuv tej nyiaj tej kub no yog es kuv mus ua meb cab los xwb, kuv tej tsev yog es kuv mus ua meb cab yuav xwb los kuv paub kuv tus kheej zoo thiab kuv tsev neeg paub thiab lub zej lub zos thiab cov uas paub kuv lawv paub zoo na. Kuv tsis tas muaj tawm tsam tej yam tsis muaj qhov tseeb no na. Tab sis qhov tam sim no kuv los hais na, kuv los dawj hauv paus na, kuv xav los dawj cag na. Ces qhia li no xwb mog, qhia no xwb ua li kuv thiaj tseem hais os. Yog nej cov, nej xav tias nej tseem cem kuv ntxiv kom tau peb xees ntxiv no ces nej npeej kuv os. Txij no mus nej cem no ces nej npeej kuv thiab os. Nej yuav cem kuv ntxiv no ces nej npeej no kuv thiab na. Ok, nej npeej kuv thiab, cia koj nej cem hais tias nej tsis txawj cem npaum ub npaum no ces kuv mam thaij tej daim video rau nej tso ntxiv, tau ntxiv ces nej tau 100 dollar ces nej npeej 10 dollar kuv mas. Tau 100 dollar ces nej npeej 10 dollar kuv mas. Ho yog nej xav tias nej cem ntxiv ces yeej meem cem, yeej meem tab sis nej npeej nyiaj kuv. Ua li kuv thiaj tseem hais os, nej tsis tas tuaj tsib kuv nyiaj na. Nej tau nyiaj no ntau heev na, tab sis tsuas pog Cib, pog Cib ua tsawg tus los tsis tau nyiaj pog Cib thiab li. Tsis tau ces nej kuj npeej, nej tau 100 dollar ces nej npeej 10 dollar kuv, npeej 10 dollar pog Cib mas yeej muaj pog Cib cov qhob mus nej thiaj tau nyiaj thiab os. Tab sis ua li kuv tsis ntxub kuv tsis chim rau nej os, vim kuv yeej paub tias lub hauv paus yog leej twg na, ok. Kuv yeej paub tias lub hauv paus yog leej twg los ces qhia rau nej paub li ntawd xwb. Ces kuv hais no rau pog koj na pog Cib, koj hais tias kuv niam khib khib koj, ua li kuv thiaj tseem hais os, koj tsis muaj dab tsi kuv khib os. Kuv lub sij hawm tsis khoom mus khib leej twg os. Kuv yuav khib ua cas kuv tsis mus khib cov no haib haib kuv khib koj ua tsi. Thiab ua kuv thov faj ib lo lus rau koj na Cib, koj muab kuv saib siab dhau xwb os. Koj muab kuv saib siab dhau, koj muab kuv saib tseem ceeb dhau tiag tiag, koj thiab kuv wb niag tas laus ib yam nkaus, wb niag dab tuag ib yam nkaus, wb niag pluag ib yam nkaus, tab sis koj pheej xav tias kuv muaj nyiaj no ces koj thiaj mob mob koj lub siab na. Koj thiaj khwv rau tswv yim thas lais kuv, tab sis tiag tiag kuv niag pluag nkig nkuav ib yam koj xwb na. Tab sis kuv txawv koj, kuv txawv koj qhov tias kuv khwv nyiaj los ntawm kuv lub peev xwm, es hais muab hais mus hais txog cas kuv twb muaj nyiaj dua koj tiag os. Tsis tau xam cov nyiaj ntawm yus lub vaj lub tsev na, tej zaum koj tsev zoo dua kuv, tej zaum koj tus txiv muaj nyiaj ntau dua, tab sis tsis xam ntawm yus tus txiv na, yus xam ntawm cov nyiaj yus khwv ho. Kuv xam ntawm cov nyiaj wb khwv xwb, tej zaum kuv muaj nyiaj dua koj tiag os. Vim tias kuv yeej mus qhov twg, kuv yeej mus qhov twg los kuv khwv kuv li nyiaj, kuv yuav noj dab tsi los kuv khwv kuv li nyiaj noj, kuv yuav mus qhov twg los kuv cav muab kuv li nyiaj xwb na. Muab hais txog no ua cas kuv twb tsim nyog koj khib thiab mas, tsim nyog koj khib thiab os. Yog hais tias khib no xwb mas, koj tus cwj pwm koj ua koj ces yeej paub tias koj khib mas. Kuv tsis tau saib koj siab as, koj saib siab xwb as. Kuv yeej saib kuv siab os, kuv tsis saib kuv siab tshaj leej twg no, tab sis kuv saib kuv siab dua koj.